Suliassugassaavit? Brøndummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Brøndum attavigiuk. Timik nassarpunga aamma uanga. Aap, ungasinngitsunnguakkut tassa qulinut ullumikkut unamminerit aallarteqqinneqassapput, unammersuarnermut unamminerit 15-issaat Julia 1-imiittut SC68 hold 1 aammalu Utoqqasaat Kangaatsiaq unammisussaapput. Utoqqasaat Kangaatsiaani unammisussaapput nummer 1, Elias Vitalain, 56, Axel Siegstad, 54, Julut Jeremiassen, 80, Malik Jeremiassen, nummer 8, Miki Jeremiassen, nummer 5, Nukar Siegstad, nummer 58, Ante Mørch, nummer 1, Niels Siegstad, nummer 6, Seth Siegstad, nummer 88, Jonas Lundblad. S-68 unammisussaapput nummer 1, Abraham Koop Tobiassen, nummer 3, Johannes Garup, nummer 6, Aqqa Aqissiaq Aronsen, nummer 8, Nukappiaraq Zeeb, nummer 10, Karl Berthelsen, nummer 11, Pikinnguaq Berthelsen, nummer 13, Vilfred Thielesen, nummer 21, Jørgen Brandt, nummer 22, Sulut Berthelsen, nummer 11, Anne Michael Filemonsen. Makitsereerpata unammineq aallartissaaq. S-68-ermiut aallartinniarsipput. Aap, unammineq aallartinneqarpoq. S-68-ermiut periarfissarsiorput. Karl imaluunniit Sulut Berthelsen isertitseriaraluarpoq, kisianni aamma alussanequtiinnarlugit. Kangaatsiarmiut maannakkut periarfissarsiulerput. Juulut. Juulut Jeremiassen assersorneqarmat arsarluanilluni. Kangaatsiarmiut killianinngaanniit, titarnerup killianiit ilummut isimmitsissapput. Juulut Jeremiassen. Aamma iluatsippallaarnagu. Kangaatsiarmiut aamma sinaaninngaanniit. Ai. Maannakkut Kangaatsiarmiut frispark. Jonas Lundblad. Juulut Jeremiassen. Jonas. Lundblad. Suli Kangaatsiarmiut arsaq ingerlappaat. Nukaaraq Siegstad. Jonas Lundbladimut. Tunniunnerliorlugu V-64-ip arsaq tiguai, S-68-ermiut. Naak, saassussigaluarput, kisianni iluatsinngilaat. Aammalu Aqqa Aronsenip anisimmagu Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit. Jonas Lundblad. Malik Jeremiassen. Kangaatsiarmiut periarfissarsiorput. Juulut Jeremiassen. Aammalu Kangaatsiarmiut isertitseriaraluarput kisiannili S-68-ermiunik attorneqarsimammat. Hjørne. Tunniunnerliora Suulut Berthelsenip arsaq tigugaluarpaa kisiannili maannakkut aamma arsaq anivoq. Kangaatsiarmiut Malik Jeremiassenertaat sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissaaq. Suulut Berthelsenip niaqornillugu Aqqa Aronsenimut, utimut Søren Berthelsen. Aap, Suulut isertitseriaraluarpoq kisianni Malik aneqqutiinnarlugit. Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassen. Aap, iliminik tunisaqanngitsoorluni. Kangaatsiarmiut hjørnep sinaaniit maannakkut S-68-ermiut saassussigaluarput kisianni iluatsinnagu. Malik Jeremiassen isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip. Ai. Aammalu Juulut Jeremiassen isertitseriaraluarpoq stolpiinnarluni. Maannakkut S-68-ermiut sinaaninngaanniit isimmitsissapput. Aammalu Skaarup tunniussaqaraluarpoq niaqormiinnarlugu. Kangaatsiarmiut Juulut Jeremiassen periarfissarsingajapput kisianni S-68-ermiut anisinnaaraat maannakkut Kangaatsiarmiut ilummut isimmitsipput. Malik Jeremiassen. Malik Jeremiassen periarfissarsiorpoq kisiannili pisinneqarmat. Kangaatsiarmiut maannakkut. Periarfissarsiorput. Malik Jeremiassen. Juulut Jeremiassen målmandiminnut. Ai. Niarsip siumut. Ai, ana. Seth Siegstad periarfissarsiorpoq. Oi. Malik Jeremiassenip aamma anisimmagu maannakkut S-68-ermiut sitarnerminngaanniit ilummut isimmitsissapput. Suulut Berthelsen piareersarpoq. Marluliaqataa Carl Berthelsen isimmitsivoq. S-68-ermiuni marluliissat isersimapput. Johannes Skaarup. Johan Brandtip iluatsinnerliorama maannakkut Kangaatsiarmiut isimmitsipput. Ai, ala. S-68-ermiut målmandiata siumut isimmippaa. Malik Jeremiassen. Ai, Malik Jeremiassenip siumut iliminik tunisaqarnani isimmikkamiuk animmat S-68-ermiut måliminngaanniit nalunngeriussipput. Elias Vitalai. Malik Jeremiassen. Kangaatsiarmiut periarfissarsiorput. Sat Siegstad aammalu Juulut Jeremiassen. Tunniunnerliorlugu nukappiarsi maannakkut ingerlatsivoq. Aammalu nukappiaraq isertitseriaraluarpoq kisianni måli qulaatingaatsiarlugit. Kangaatsiarmiut periarfissarsiorput. Kangaatsiarmiuni nummer 8, Miki Jeremiassen, isertinneqarsimavoq. S-68-ermiut periarfissarsioraluarput, Pikinnguaq, kisiannili Elias Vitalainip målimiittup arsaq anisimmagu. S-68-ermiut. Juulut Jeremiassen ingerlaniartoq. Tunuaninngaanniit Jørgen Brandtip. Oqikkamiuk. Frispark Kangaatsiarmiunit. Malik Jeremiassen siumut isimmitsigaluarpoq kisianni S-68-ermiunit anisinneqarmat. Maannakkut Miki Jeremiassen sinaaninngaanniit Malik Jeremiassenimut, kisianni aamma assersuisuinit S-68-ermiut asserneqarpoq. Ai. Malik Jeremiassen tunniunnerlioraq, S-68-ermiut arsaq tiguaat. Wilfried Thielesen isertitseriaraluarpoq kisiannili måli tuniorlugit. Malik, imaluunniit Miki Jeremiassen. Aammalu Jonas Lundbladimut. Nukaaraq Siegstad. Malik Jeremiassen. Kangaatsiarmiut suli periarfissarsiorput. Ai, ala. Nukaaraq Siegstad. Tunumut. Iserteriaraluarpaa kisianni målit uniorlugit. Ala, Aqqa Aronsen isertitsingajappoq. Ai. Malik Jeremiassenip aamma pinerliortoorlugu arsaq anisittoorpaa. S-68-ermiut sinaaniit nukappiararsiip. Aqqa Aronsen. Wilfried Thielesen. Nukappiararsiip periarfissarsiorpoq. Kisiannili Malik Jeremiassenimit arsaarneqarpoq aammalu nukappiaraq imaluunniit Nukaaraq Siegstad periarfissarsingajappoq. Sat Siegstad. Kisianni S-68-ermiunit Aap. S-68-ermiut måliminngaanniit naloriussipput. Kangaatsiarmiut maannakkut ingerlatsilerput. Jonas Lundblad. Jonas Lundblad. Sat Siegstadimut, Jonas Lundbladimut. Juulut Jeremiassen. Nukaaraq Siegstadimut tunniussaraluaa iluatsinneqanngimmat S-68-ermiut maannakkut immitsipput ilummut. Wilfried Thielesen. Aqqa Aronsen. Pikinnguaq Berthelsen. Iluatsinnerliortorpaa. Maannakkullu Kangaatsiarmiut periarfissarsiorput, Juulut Jeremiassen. Aap, kingulliulluni atorsimammagu Juulut Jeremiassenip massakkut S-68-ermiut sinaaninngaanniit. Imaluunniit arlaatigut Juulut Jeremiassenip Aqqa Aronsenip. Imammagu frisparkertinneqarput, Pikinnguaq Berthelsen, maannakkut ingerlatsivoq, Johannes Skaarup. Johannes Skaarup periarfissarsiorpoq målmandiminnut. Abraham H. Tobiassen arsartumut akuulersimavoq. Aammalu Kangaatsiarmiut isertitseriaraluarput kisianni iluatsinnagu. Suli isertitsisoqanngilaq. Minutsit marluk sinnilaarlugit. Unamminerup immikkoortuata siulleq naammassisussaavoq. S-68-ermiut Johannes Skaarup periarfissarsioraluarpoq kisianni Juulut Jeremiassenimit arsaq tiguneqarpoq. Kangaatsiarmiut suli periarfissarsiorput. Nukaaraq Siegstadip iliminik tunisaqarnani siumuinnagaa maannakkut S-68-ermiut måliminngaanniit neriuppaat. Ai, ala. Juulut Jeremiassenip niaqquminik tungajavippaa. Kisiannili arsaaniinnarmat. Kangaatsiarmiut måliminngaanniit. S-68-ermiut avammut anisimmassuk. Maannakkut Kangaatsiarmiut. Seth Siegstad. Aammalu Jonas Lundblad, isertitseriaraluarpoq kisianni suli arsaq tigummivaat Nukaaraq Siegstad aammalu Jonas Lundblad arsaq iluatsinngitsoorpaat. Isertitseriarnera. Malik Jeremiassenimit avammut anisinneqarmat S-68-ermiut maannakkut titarneruminngaanniit ilummut immiussissapput Karl Berthelsen. Aqqa Aronsenip aamma isimminnerliorlugu aamma anisinnarpaa. Maannakkut Jonas Lundblad. Sinaaninngaanniit ilummut. Målmandi eqquinnarlugu. Unamminerup naammassinissaanut sekundit 50 kisinngorupput. Ala, Nukaaraq Siegstad. Isertitseriarpoq kisianni S-68-ermiut målmandiata avammut anisimmagu Kangaatsiarmiut maannakkut. Malik Jeremiassenertaat immiussaagaluarpoq kisianni S-68-ermiut atorlugu animmat maannakkut hjørnertussanngorput Kangaatsiarmiut. Malik Jeremiassen misiliigaluarpoq kisianni aamma iluatsinnagu. S-68-ermiut maannakkut saassussipput Aqqa Aronsen. Johannes Skaarup isertitseriarpoq kisiannili Elias Vitalainip arsaq anisippaa. S-68-ermiut hjørnerput kisianni aamma iluatsippallaarnagu. Abraham. Aap, suli aatsaana Jonas Jeremiassen, imaluunniit Jonas Lundblad isertitseriaraluarpoq kisianni maannakkut. Første halvleg immikkoortoq siulleq naammassivoq suli isertitsisoqanngitsoq. Unikkallalaanngualarput. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. aallartissaaq Kangaatsiarmiut aallarteqqaartussaapput, aammalumi aallartipput. Jonas Lundblad, Malik Jeremiassenimut. Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassenimut uterteqqillugu. Siumut qulaatigut immikkaluarpaa kisianni arsaq anivoq. S-68-ermiut periarfissarsiorput, Johannes Krarup siumut. Aamma iluatsinnagu. Oj. Johannes Krarup, Ravnsen. Malik Jeremiassenimit arsaarneqarpoq, Jonas Lundblad siumut aamma ilisimminnik tunisaqanngitsoorluni. Siuarsimasaqanngitsoormat. S-68-ermiut maannakkut måliminngaanniit ingerlatsipput, Johannes Krarup. Vilfred Thielesenimut tunniuteriakkani iluatsinnikkaa arsaq animmat. Maannakkut Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit Jonas Lundblad isimmitsissaaq ilummut. Siumut qulaatigut aammalu ala Nukaaraq Siegstad. Qulaatitsingajappoq maannakkut S-68-ermiut anisimmassuk. Kangaatsiarmiut ilummut isimmitsipput, Nukaaraq Siegstad, Jonas Lundblad, Malik Jeremiassen. Iluatsinngitsoolaaraat, massakkut S-68-ermiut tiguaat, Johannes Krarup. Oj. Ja. Elias Vitalai siumut tunniunnerliorlugu. S-68-ermiut maannakkut. Uu. Ala. Imaluunniit Kangaatsiarmiut maannakkut periarfissarsiorput. Juulut Jeremiassen. Jonas Lundbladimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. S-68-ermiut tiguaat. Abraham K. Tobiassen siumut aamma tunniussaqarani illuatungaanut målmandimut. Malik Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Ai, ala. S-68-ermiut Aqqa Aronsen. Aamma Malik Jeremiassenimit assernaarluni arsaq animmat S-68-ermiut sinaaninngaanniit Johannes Krarup. Ilummut isimmitsissaaq. Aqqa Aronsen. Abraham K. Tobiassen. S-68 målmandia tunniunnerliorlugu aamma. Ai. Periarfissarsiorput Kangaatsiarmiut, Jonas Lundblad. Kisiannili Johannes Krarupip arsaq anisimmagu Kangaatsiarmiut hjørnissapput. Jonas Lundblad. Juulut Jeremiassenimut. Juulut Jeremiassen periarfissarsiorpoq. Malik Jeremiassen. Tassa Malik Jeremiassen. Saaluarpoq måli uninngatsiarlugit. Malik Jeremiassen. Miki Jeremiassen. Simooq. Ai. S-68-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Johannes Krarup. Ai. Nukaaraq Siegstadip arsaq anisikkaa maannakkut S-68-ermiut hjørnertussanngorput. Kaali Berthelsen. Nukappiaraq. Kaali Berthelsen. Ai, ala. Nukappiaraq isertitseriaraluarpoq asserneqarlunili. Jonas Lundblad maannakkut periarfissarsiulerpoq. Jonas Lundblad. Malik Jeremiassenimut utertillugu Jonas Lundbladimut. Siumut. Siumuunga S-68-ermiut anisimmassuk maannakkut Miki Jeremiassen hjørnerpoq. Nukaaraq Siegstadimut, Nukaaraq Siegstad periarfissarsiornermini aamma iluatsinngikkaa S-68-ermiut maannakkut arsaq tiguaat Søren Berthelsen, Johannes Skaarup. Aamma iluatsinnagu arsaq animmat Kangaatsiarmiut titarnerminngaanniit ilummut timmissaaq Jonas Lundblad. Jonas Lundblad, Nukaaraq Siegstadimut, Nukaaraq Siegstad periarfissarsiorpoq. Nukaaraq Siegstad suli periarfissarsiorpoq. Aammalu saarneqangalluni Malik Jeremiassenip maannakkut arsaq tigullugu Jonas Lundbladimut, Jonas Lundblad siumut isimikkaluarpaa kisianni aamma avammut anisiinnarlugu. Maannakkut S-68-ermiut titarnermik ilummut Søren imaluunniit Karl Berthelsen. Johannes Skaarup. Aap. S-68-ermiut isimmitsiniarnermini arsaq immaqa uninngatinngitsoorsimammassuk maannakkut Kangaatsiarmiut titarnerminngaanniit isimmitsissapput. Jonas Lundblad isertitseriaraluarpoq kisianni målit qulaatiinnarlugit. Qulaatingaatsiarlugu Abraham K. Tobiassen, S-68 målmandiata. Noriussa illuatungaani tiguinnarneqarpoq. Kangaatsiarmiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Malik Jeremiassen. Seth Siegstad, Malik Jeremiassen. Miki Jeremiassenimut tunniunneqartoq iluatsinngitsooraat S-68-ermiut tiguaat kisiannili aamma Seth Siegstadip arsaarlugit maannakkut Kangaatsiarmiut ingerlatsipput. Miki Jeremiassen isertitseriaraluarpoq kisiannili målit saneqqutiinnarlugit. S-68-ermiut maannakkut måliminngaanniit Abraham K. Tobiassen. Ai. Kangaatsiarmiut kingulliullutik attorsimammassuk maannakkut S-68-ermiut hjørnissapput. S-68-ermiut Pikinnguaq Berthelsen, maannakkut ilummut, Johannes Skarpimut. Søren Berthelsen, Suulut Berthelsen. Isertitseriarpoq aammalumi. Måli saneqqutiinnarlugit. Målspark. Naleriussissaaq. Aap, attorunaraluarpaa Suulut Berthelsenip. Kisianni dommeri takugunannginnamiuk. Aap, maannakkut tassa dommerinut unillatsialaartikkaat. S-68-ermiut ilummut. Kisiannili aamma iluatsinnagu arsaq animmat maannakkut Kangaatsiarmiut isimmitsissapput. Malik Berthelsen. Juulut Jeremiassenimut. Malik Jeremiassen. Juulut Jeremiassenimut, Juulut Jeremiassen maannakkut periarfissarsiorpoq. Jonas Lundbladip arsaq tunniunnarsiarlugu anisiinnarmagu maannakkut S-68-ermiut arsaq tiguaa kisianni aamma arsaq anivoq. Pikinnguaq Berthelsenip tunnisaqanngitsoorluni. Malik Jeremiassen isertitseriaraluarpoq kisiannili asserneqarluni. S-68-ermiut iluatsinngikkaat Kangaatsiarmiut maannakkut Malik Jeremiassen. Periarfissarsiorpoq. Aronsen. Malik Jeremiassen. Iluatsippaa maannakkullu tassa. Ai, ala. Juulut Jeremiassenip isimmitaa måli saneqqutiinnarlugu animmat maannakkut S-68-ermiut. Aamma iluatsinnagu. Aamma Jonas Lundblad. Aap, iluatsinngitsoorpaat S-68-imi maannakkut arsaq tiguaat Aronsen. Suli Berthelsen. Juulut Jeremiassen kingulliulluni attorsimammata maannakkut S-68-ermiut hjørnertussanngorput. Søren Suli Berthelsen, Aqqa Aronsen aamma unammerliortoorlugu arsaanimmat maannakkut. Kangaatsiarmiut saassussipput Jonas Lundblad. Ai. Kisiannili Aqqa Aronsenip anisimmagu maannakkut Kangaatsiarmiut titarnerup sinaaninngaanniit. Jonas Lundblad periarfissarsiorpoq kisiannili S-68 målimiittuata Abraham K. Tobiassenip anisippaa. Kangaatsiarmiut Jonas Lundblad periarfissarsioraluarpoq kisianni Pikunngooq Berthelsenip arsaq tiguaa. Ai, aammalu tunisaqarani animmat Miki Jeremiassen titarnerup minngaanniit ilummut. Satsistadimut, Satsistad Malik Jeremiassenimut utertillugu. Ai. Pikunngooq Berthelsen isertitseriaraluarpoq kisiannili Elias Vitaleinip arsaq annaappaa anisillugu. S-68-ermiut aamma illuatungaaninngaanniit hjørnissapput. Suli Berthelsen. Karup isertitseriaraluarpoq kisiannili måli uniuinnarlugit. Elias Vitalein Malik Jeremiassenimut. Malik Jeremiassenip Nuka Siegstadimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngimmat S-68-ermiut maannakkut tiguaat. Miki Jeremiassenip niaqquminik arsaq anisimmagu. Maannakkut hjørnertussanngorput S-68-ermiut. 3 minutsit unamminerup naammassinissaanut kisinngorupput kisianni suli isertitsisoqanngilaq. Imaluunniit Karl Berthelsen. Aamma illuatungaanut minaarlugu animmat Kangaatsiarmiut maannakkut. Ala. Satsistad aatsaat isertitsingajalluinnarpoq. S-68-ermiut maannakkut arsaq ingerlappaat nungappiarsiip Pikunngooq Berthelsen. Normigooq. Ai, ala. Karl Berthelsenip tunniuteriaraa nungappiarsiip iluatsinngitsoorlugu. Kangaatsiarmiut anisimmassuk maannakkut hjørnerput. S-68-ermiut Suli Berthelsen. Tai. Suli siupput. Ai. Skaarup. Karl Berthelsenip tunumut. Ai. Tunniuteriaraa suli S-68-ermiut siumivaat. Pikunngooq Berthelsen. Nungappiarsiip. Ai. Niunnarliorlugu. Maannakkut S-68-ermiut sinaaninngaanniit ilummut. Pikunngooq Berthelsen, Johannes Skaarup. Ai. Juulut Jeremiassenip arsaq tigullugu maannakkut ingerlappaa. Jonas Lundblad arsaanneqarpoq nukappiarsiippimik, aamma nukappiarsiip isertitseriaraluarpoq kisiannili målit sanaqqutiinnarlugit. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu unamminerup piffissarisaasumik sinneruppoq. Malik Jeremiassen. Jonas Lundblad, ja, Juulut Jeremiassen. Kisianni maannakkut S-68-ermiut arsaq tiguaat. Johannes Skaarup. Juulut Jeremiassenip tunniunnerliugaa Malimmut arsaq anivoq. S-68-ermiut Wilfried Thielesen nukappiarsiip. Aammalu Nukaaraq Siegstad arsaq tiguaa iluatsinngitsoorlugulu animmat S-68-ermiut maannakkut Aap. Carl Berthelsen. 15 sekund. Kisinngorupput. Carl Berthelsen, Johannes Skaarup, periarfissarsiorpoq. Iserteriassanngorpaat. Carl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Abraham Tobiassen isertitseriaraluarpoq kisiannili. Ai, ala. Aamma unamminerat. S-68 hold 1 aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq naammassivoq. Isertitaqanngillat. Tamarmik 0-0-erlutik. Taava tullinnguukkumaarput unamminerit 16-issaat pulje 1-imi, tassani unammisussaassapput B-67 aamma Pisoqasaat Qasigiannguaneersut. Unikkallalaarpugut. Kingussaavit. Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.